Et war am Ufank e Match, deen e bëssen op zwou Säiten zerfuer war an zum Schluss, firwat huet der verdéngt gewonn denger Meenung no? Definitiv, déi éischt 15 Minutten war esou eng, hu mer vill zougelooss fannen ech, mee dono hu mer mengen ech gewëssen, stunge mer zimlech gutt hannen, mir sinn och gutt no vir komm. Och ech hunn och scho fonnt, datt mir déi éischt Halbzeit vläicht an d'Halbzeit kéinte komm si mat engem 1-0 Virung, mee se haten natierlech gutt offensiv Spiller, wou mir och géintenee geschoss kruten hunn. Zweet Halbzeit hunn ech natierlech definitiv fonnt, datt mir definitiv déi besser Ekipp waren, bessere Fussball gespillt hunn. Natierlech den 1-0 entsteet aus engem aus engem Wonnerschoss, kanns de näischt dergéint maachen. 30 Meter, wat waren an de Wénkel, Volley, Chapeau fir de fir de Kapitän vun hinnen. An natierlech, datt mir natierlech de Match eng Kéier gedréint hunn, weist e bëssi d'Moral vun der Ekipp an dat wat mir kënnen an dat mir elo hei hei uewe wëlle matspillen. Jo, am Ufank vum Match si mer gutt rakomm. Et ass eng ganz nei Ekipp wou mer elo gemaach hunn, eng jonk Ekipp. Voilà, et feelen nach e puer Spiller, mee ass keng Excuse. Géigner war zum Schluss besser, verdéngt zweent verluer. An dat hat e bëssen, wéi ech soen, dat hat jo e wonnerschéine Goal fir den 1-0. An firwat ass duerno net nach méi komm, fir dann awer d'Victoire ze huelen? Jo, wann een Occasiounen net vir mécht, da kritt ee se hannen. Mee wéi gesot, Gléckwonsch u Géigner, si hunn Occasioune profitéiert. Voilà, mir konzentréieren eis nächste Match an hoffentlech fir 3 Punkten. D'Saison ass nach laang.